Buset gede banget. Buset. Wow. Gede banget. Itu ikan apa? Wah, di belum tawa. Anak. Gede belum men. Wah, Air hirup daya entar lawan Kan ya tinggal duduk. tuh ada ikan. Oh itu tuh ada yang tambah peong. Tuh ada tuh. Nah, Babaung apa? Ah, hirup tuh. Itu hidup tuh. tahu hidup tahu enggak gitu. Hidup. Hidup. Oh. Tuh. Tuh. Coba. Air, iya air. Tuh. Entar kau foto. Baru lihat jair segede gini. Baru ya? Iya. Ini ada Ini cuma masih kecil. Oh, ada yang lebih gede. Kecil. Sampai 5 kilo Paling ada. 3 kiloan ini mah. Jadi belum Ini bakarnya. Lihat deh, besar. Bakar. Bijian kio. Oh, Di bola. Oh, di bola ha. Siap. Belum. Itu hidup enggak itu. Eta hirup, Wak. Nah, Bukan lele itu mah, ikan baung. Budak nangis. Coba hidup enggak? Soalnya masukin ke sana tuh. Di keairan hidup. Air bersih harusnya air. Iya itu. Itu langsung kan ayam ikan. Ih, itu lihat ada ikan.